Wari sapuna tabiribasingbu taramna oksabagaloinana lawbirasi Amit Kumar Huidrombagi The Bus Stand Wari asigi Season 2 Taret Suba Tangka Thajanai Lesna ay sukangdaba nati magi moong mato miteng nayeng wangang sangang ay bukhanbi bagi mami amadi adum chawng na tari matang asida laisna thajagi wafam aduda amuk chingnarakli bagi maram asisu mahaki mabung adugini mabung loyaga maga mari chetna nungsinarkiba adu mabung asina awaba tarba matamda mai onduna leikhradra khalakle maduna maram oiraga laisna thajada warauge tawrakle laisna na ado mana isena nungsi pame haraglise kharedi phajamande ai sukangida ado loinaruba kawbunina mahaki anabadudi hanglurase asumna wari sanaduna halakle thaja wakal kaya marum khalakle mabunggidamak Paikak paina lepiramba thajana pukning on ki kadoba manba maung asida masigidama khalluraga amuksu safabada warauba puglai pomlong asi safabadagi horakpani hainingle mabung adugidamakta khallaga safabagi wakal thadoklaga thajabo wakal hongkidanaba tawrasira haiba fau khalle nungsiba magidamak nungsiba ama kathok lamrasira haina chap yungna khale somda su thaja ungduna imungda changle aduga famung aduda phamthai mahaki asengba yum phawa thadok laga migi mayum sida leiri nungsibagi dama mahakna maram oiraga imung asi aki akhang nangle aduga loya busu awa famda tare hausikna karigi masa mathanta insilba tawdana Sakang daba kana amagidamakta ningam daba poklibasi karigino matanta hangjari nupigi thamoidi pangthabatana masarukni haibasi mangonda thoklabra haibu fawa masa matanta hangjari kari khongthang thanggadabano haibadu madu khale anakba upalda yetpa uri amagum saklon ama oirabra oijaba thibani haikhidra haiba kaya asi khalakle adubu mayoiba kawbanina awa ana tarakpa matamda mateng pangbani khallage khanna thaja penthokpa tamle adubu kanana khangani miyoibagi punsi khongthang ama mikup amada irai laina hongba miyoibagi punsini mahakna chumna khaliba asi kadai phawba yona oigadoriba natraga pangthaganba nupigi thamoi kanagi langda thugadoriba masa mathanta masagi phirep lepchaba ngamgadoribra ngamdragana miyamna lamket lamhaibini haigadra wahang kaya singa sisu mipum khudingna hanggadaba wahangni lanthoiba phamungda mamai mamit imak muksinna hiptuna leiri phaisup aduna mathabak phawbadi chingkhatli mama aduga manaupa adusu tanja adudadi imungda leiramde sum hiptuna mamit uisinduna hiplamba lanthoiba tapna mamai adu nokphet tawrai aduga mamit adu khangpang pangthurai asengba makni lanthoiba numittugi numidangda masada anam ahai haibadu chukre saphaba mabanina lampak aduda famlingai matam aduda sumda pamhaibasu mahaki thauram adu kanna pangthokle aroibada pamhaibana kapthorakpa tenjoi adu niyom chumhodabana mahaki ingkhol lanna paithoraktuna lanthoibagi mapamaktada paisilai aduga mahaki manakta taki matam adudagi pamhaiba masada hainingdaba ama kanna phorki maduna maram oiragasu makhoi ani mayumda hallasi haina kibani hallage haina tholakpa mikup aduda pamhaibana tan thorakpa saroi ngaroi adu lanthoibaki hakchangda panthadana changki maduna maram oiraga hausikti lanthoiba gyan mangduna masa adu masana khangjadre ahing adu maktada kauduna layeng liba akhang ahi adusu thoina mahi tamlubadi nattabana
chumna khaki sorgi maikai amadi pungpham yengba haiba khak oibana mahakna khangjaba mawongda laising adubo tapna phathaduna thamlamba khaktani adubo hausikti kamdawra kadoriba haibadu khangdri somdana purnima masagi khanbada laiman oire mabuktagi takiba machada fawa tahoidaba thabak kaya tawduna ngang sakkibadu ningam laktre adubo phakiba isaidi nongbata sungangi haibaduni khankiba phattaba wakhal kaya adugi mamidi haujiksu adum tari madumakna hanagumna fabamakti natre maduna maram oiraga matau karamna macha asibu mayum makai pankidringaida mahaki manakta thamsige asum khalakpada magi mapuroibada asumna hudui purnimana moi baba Brajalana kaidore ibemado amukta yumsida puraknaba tawsidana adubu aikoi kaidoksi haibano khangde tawba yaba tawsi ukil afaba ama neksira era madu hekta yagadaba nate masana yadragabo ado masana yadena sumaina sum thamlasi hariro hoine ado haujikpu ibani kari tanasi haibano ba khangde ado ai wakhal amadi lei karino ne wakhal dubo isanu pido afam aduda maga nungsina jabani haibado jail da lei hai madu thadok labadi ichanu pido mabongning on na thembada thokadra khali aduna angang nupa macha tu su aikhoina wari sabada thokadra khali hera nangsu film dubu pangya yabai wani aseng bodu kamaina yagadorige nate angang nupa adunabu hekta yarakadra haiwani da midi nungsina bu kawbanina mayumda tholakbo oiradi ichanu pido manakta thamage hairakani do adubu hairadi yamna laiba wani da kamaina ibungodo aikhoina thadoknabo honaba matam aduda makhoigi imung manungdo soidana aikhoiga pulakhini matamduda aikhoina su haijaba yaba haijasi loinana lupa masa aduda su haijaba matamda soidana yarakanida laidabo haijaba nonjaba yabibai wani taibang midi haijaba nonjabada yaroi madugi su mathakta makhoi su mi ama kawbanina pangba midi oiram loidana aikhoina hena singlena tawrurasu makhoigi wakhal amadi adum leiramni adu oirakana thokcharedana jailda adum leiredana jaildagi thadokpike nungaina leijau aduga aikhoigi apamba su piyu haibai wani yadradi mangjaredana is nangna khalline jaildagi hekta pangtha thadokpa yani sinine ha adudi nangna mapanina nangna phanba khara question chenba taredana chenba budi chelagene adubu aikhoina khanariba kaya asi hekta panglai laina thokadabadi nateba as kigan khre nangsu kasu nataba asagi damakta tawba thabakpu aduk yam ninghanaradi asasi tasengna nungsiramdu mandre adusu hainuda aisu hausik yamna ningamlatribani ningol nena thoksaru kaya adugi mahini ngasi phanglibase aina awabaki aigi ina lu tongda cheliba isa adubu aina karisu leitana khalubagi phanglakliba papase amuktadi kokku ngamgadra khalibani ho aduni aina harise migi mamangdasu changsi siba isagi papsu phangba haido madu tawdringai matamda matam leiringai sida amukta kari no haibado tawdunu yengsi isado yamna uning lai yamna pelakti phare aisu kana akhang ahi haido madu tanake imanaba iga khangnaba leiriba mayam sida tanadun karamba ukilna pharibano haibado yengduna tawrusi asumna makhoi ani wari asi khanari brajalalti nupa oibagi haunabi chauchatni karisu kupna khanthabadi nate adubo purnima nadi kari khaliba haibadu madu khangde masa asibu mayumda thamlaga kari amuk tawgadoriba tasengnamak masagi apamba sinbigadoribra natraga makhut challe matagum aningbata tawgadoribra haibasi
khangde. Amaromda Rani macha asigi khanbada hena nungsa thire. Ingaw jana isam chamjana leramba asi kari layongno khangdaba amana nahanduna phamungda taduna leire. Miro leijadabagi haunabi tawfam khangdaba haibaduni. Aduga pamhaibagi imungna kamdauri. Mahakna pangthokiba thabak adugi madugi mahina imung adu kaya aki akhang thoklamba adu phakibagum tawi. Loinana Siamgi imungdi onthokpa haibadu amuk oire. Pamhaibana tanthorakiba phatraba layam singadu Siamgi akoibada tinfam oire. Anamba matamda mahausaga manadaba kaya Siamna thengnai. Numit yungkhalakpa yachanglakpa amadi numidangi matamda yena khalukada mi ani ahum murum sonbagi makhol tattana tari. Nong masulaisna amadi amu tombi maning thongda thoktuna numidang chak kibaki pukham tengkot kaya adu phengduna wari sanari. Thaliba bulb adudi mapanda thanba oibanina kaya ngande. Laisnana ima akhoi tamodo Thajan ngasai tamlakpada akhoigi Imphalgi mama mapaduna lokthoknaba tawgani hai aduga aikhoigasu wa khanagani hari khamai tawduino adubo macha adugi wa adu tabada amarom da sunungai adubo amarom da sunungai de maramdi mama mapa ama oiba kari su tawba ngamdana laklaga mitopna adu yawna mating pangbige khalakpa adudani aduga amutombina hari khangre da ibema aise mama am oibada matik pusadra khangde napa sisu kuisallakladi ngaudun chatkrani aikhoigidi nabunga nanga khaktani do karibu thuokaba ima kyan tadreda adu ima atopa mimaksu nate ise thajoigi mama mapa hoina tawgadabanina kari sukhani ngaidi oiteda amaromda imadi ibu ikaida Ima adumaina sukhanuda isorna pirakpa tanjani khanse amaromda aikhoina haijarubusu nate makhoina mating pangbige haibanidana adudanine imana ikairibase aikhoina haijarubudunabu pharini mina tawbige hairakpasidane ikairise aduda khangdi ima tamodo handaki matang asida lokthoknaba tawse yengba tare dana asumna mama macha wari adu asum sanari amutombina kon adu phengli aduga laisnana manakta phamduna leiri ngaihak asumna tumina leiri ngai laisnagi nakongda karigumba ama tapna tari khonjel adu munna tasilubu matamdadi khonjel aduna asumna hari aibu kaurabra laisna asumna harakpa matamda laisna khangprek khangladuna Panchoni matau adu mama aduna asum nangli kaidore bema ima imda changse baba losilo kaidore ge minangbo loida losilo ima amutombi macha ki matau aduda konsing adu thuna loisili aduga macha nupi aduna mamang tharaduna imungda changlakme aduga phamungda punna phamthaminai kaidore ge me ibe manangbo ima aigi nakongda kari no yam tai kari tari no ne khangdi nupa amagi khonjelda aibu kawi hera nangi bapna oiramgani da nati ma asengbane aina haidise se nangna yam kiragana ai khojum lekha thadok pikese asi haiduna haugatlaga mai adu thadoktuna imungi ka pumba amadi mapansu yauna chatlure maduda mapa adusu Chingnaraduna changai Siamna Kari sukhanu Kirunuse Baba hoileri sidi Nangna bhabna khanjan bada Oirambasu yai Kasu tawroida Adubo Phana haiduna su Masamakta thengnarba kaubanina Laisna Akiba adudi hande Mama mapa animakna Ngaihak manakta leiramlaba matungda Thengle haiduna Mapa adusu Magi kada changkre Laisnaga Mama gasu tumnaba sem sare aduga mama adudi warabanina adumak tumthakre somdadi laisna tumba yadre
mahaki manakongda takiba aduna karigidamakta mahaki maming fawa panduna kaurakliba haibasiki wakhalda adumak khanduna leire phana kuiraba fawba tumthaba adumak yadre matamdu ahingi pung ani romdi tare tumba yamalaktabaduda Laisna phone sum yengdun leire ka adu mai amata thandabanina hauzik ngalibasi magi phone adudagi tholakba maingal adu khakni madusu mahaknati atoppa amat ubanati maramdi phone gi maingal adu mahaki mamaida loina phujin ban maram oiraga asumna ngahak sum Facebook paiduna video sum yengningai video matek na oiba aki akhang yawba khara sum thengnari mahakti yengba ngamdraduna amatta yengdana lei adubo sum kusilakpada adugumba aki akhangi video ngakta ngairakpadagi phone adu lok phat tawi matam adudadi mahaki hek nakalda tumliba mama adu onthokpa phibamda leiramlei mamit aduna mangonda munna yengduna machin adu maya khara uba makai nokphet tawduna yengdun leiramba aduda khangprik khangladuna ima haina lauduna phamung aduda phan chongi mahak adumna tawba aduda mama adusu mamit sat usinki maya adusu phat khumjinki aduga tumtharuba amagumna mamit adu amuk tabli pangthorei aduga hanglai ibema kaidore ahingsin lauride Laisna humang mapi kare mama na hanglibo hang adu khumda makai munna yengdun lei amukasu mama aduna asumna kauri kaidorage minangbo asi haiduna humang marik kari ba adu nan thoktuna tai thokpiri tumdadana nasaga loina suani ne kari uri no banangbo Laisna handuk mukti makhol adu nikli amuk khumlai ima hujikta ayimeta ima se sakpham ama oina urami amutombi masagi wa aduda nokning laduna haifet no aduga khumlai nangna phone da kari yengba aduda bhapna saduna uriba soidana oiramgani da nati ima asengbagini urise pharene nangna ui hairabanina kamaina karamba sakpham duna urise khangde kamaina haiduno imagi mit animak kari su tawdrasu aingonda yengba mitengdo yamna ki aduga sinbaldu su nokphet tawba ado aingonda akiba ma ohele adudi sumain tawburi yengo asi haiduna amutombi mamit adu hairap lauthoktuna nokphet tawni yenglei Laisna haujikta ukiba sakpam aduga chap manan tawrukba adudadi Laisna wa machet ama fawa ngangkidre henadum akiba ama oire kimalakladuna mama aduda tapna kauri ima adubo amutombidi mahagi sakpham adu hongde momon noktuna Laisna gi manakta sum sangsilei asum naksilakpadagi Laisna pakhatpa henmanduna phamung adudagi fat hogolaga songthaboy kumthaboy tawbada phamung makhada tusinduna tai ahing oijarabasu thongnaw machi ahobadagi changlakpa mangalna khajik maingal fangbaduna khara di ori matam aduda tusinbagi anaba khangduna leiri phamungda lehoba amutombi makhut aduna kangkhal adu tapna haidoraktuna masam manasu soro chingduna phamung adudagi sit aduna kumtharai madu ubada Laisna sor hongani haibaga loina kaukre machindagi kiba henmanladuna laugudabsu ngamtre asumna tapna sitlaga kumtharakpana laima yobadadi masa adu saru amata yaudabagumna thupsinduna tai ngaihakti sukleng-lengdan leiba aduda Laisna kaidorabano haiduna septhaduna yengi asumna yenglingai thupsinduna tariba amutombi phat lengaktuna mamai adu sat lekhalaklaga Laisna da yenglai maduda Laisna khangpe khangladuna phamna maning hanbada table gi machekta makok adu kanna yeshinki bana maram oiraga makok tagi isu tarakle gyan su mangli makok adu
haiduna leiringai amutombigi tamthirba haksang adudi mahaki maikei tamna sitla duna lai adubu tanja aduda leisnana kabok sabok uhoba asi ka aduda nupa ama changlutuna mahaki makut paiduna mafam adudaki chingthorai nupa adu siam oikin khali asumna imung adudagi makhoi ani chenthorktuna sumang aduda lepri imung adudi siamna thong loina lonsilamna bani leisnadi haujiksu gyan mapung phana tadri masa adu hairi mamit adusu mapung phana pangba ngamdre mahaki matau aduda siamna macha adubo matha nungdu kon sinduna thambiri matamduda siamdu mathwai wajaduna kaplakpa adu leisnana wauri tari siamna karinone ai imungsida tawrisibo ai nupigi ohuriba phibam aduna karinone sa sibo kamdongna thamgadoribano aibo asumna kapna hairamba adu leisna khara makhaide tawi ngaihak leiraba matungda leisna wakhal mapung phana lakle makok ngauramba mamit mana phajana panglamdaba adu ngamlakle adubo matam adudadi mahakpu konsinduna thambiriba mapa adu machi lengkidre leisnana baba siam machana kauriba adu sukum khungkidre leisna su mapana khumlaktaba asida mapagi makut anidu lokthokduna mapagi maithongda yengle matam aduda mapani haiduna khalluba adudi mapa oiramdre mamai mamit kairaba asiba hakchang ama oiduna leiramle madusu mahang ukhibagum tawraba nupa amani madu ubada amuk khangladum leisna kan lauramlaga imung lomda chensilakle thongjin mapanda leptuna thong aduda thinduna mama mapa ani makpu kauduna thong adu hangduknaba tawri adubo tunglomda makut asangba ani adu tingthokduna leisnabu fagadabagi lakle asiba nupa amagi hakchang asina amuk su leisna tung handuna yengle tawriba matau aduda kiraduna thong aduda kanna thimba sulepte imung aduda kana su leitaba amagi mawongda thongdi adumak hangdoraktre upai leimalaktrabada thong adu kanna thimba nomba hemalakpadu thongi puna adu tikadabagi khitang ngaire adubu tungda lakiba haksang adudi tapna lakpana manak adu yoksilakle adubu mahak manakta hek yorakpa makut aduna lamlakpa matamdadi thong adu puna tektuna mathanta hangdorakle maduda leisna su imung lomda tusili imung yore khana wakhal maka lamlakle tawringai mikupta mahaki makhong animakta tungda lauba nupa aduna tap pairi matamduda leisna fat onthokduna yengpa matamdadi akibagi masak oiraba nupa aduna khongjeng anidu kanna paisinkhiduna chingba horakle leisna amuk kanna lauraduna makhut aniduna aphangba posak amada pairaga yanaba honai adubo mafam adudadi karisu leiba mafam nattabanina khujinduna leibakta khotpa natana upai leite asumna tungda nupa aduna kanna chinglakpa matam aduda leisna soro chingthorakle adubo laibak phabadagi thomsin mapan aduda makhutna paiduna yale mahakna yale matik tungda leiba nupa aduna su kanna chingli leisna kapla duna mahaki mama mapa ani makpu kanna kauri ima baba nakhoibu kadaida leibage aibo mungta kanbiyo adubo kanana su tabidre kanana su karimatu khumlaktre nupi oiba kaubanina bangal thoina yauruktrabada amuktang khangching chinglakpada makhut adu thomsin mapandagi na thoktuna nupa aduna chingduna chatkre warisigi mathangi part ngai minasi